senior pastor whamanuia, mo le lauaina o le finagalo o le atua whaapatai. Fatalofa atu le nei tae au le suafa o le tatu wali o Yesu Kiriso. Ma lo lava le fatuatua, ma lo le onsai i le tatu savalinga ma le tatu wali o Yesu Kiriso. Faafetai fo'i sunga i le tatu taitai le nei sauninga sunga ia vaufusi. Ia mai se fo'i o tātou au o loo fesosoani le whaalatalaitaina o tātou loto i le tua. Amene. Ngā luenga le au whaipese, ngā luenga i lātou o loo i tua i oe. Whai mai ia. O mea umalawe fesosoani e maua e tātou se si o mangae. Lata ai o tātou loto i le li ima whaatupu i nai fo i le nganga fia tapua. Amen. O loo tātou iai i le tātou autu o le nei masina o le talanoanga. O le talanoanga i tonu o ainga. Family talanoa. O le talanoanga e whaia i le loto maulalo. E whaia i le anganga whamangalo. O le talanoanga e whaia i le loto salamo. E leo se mea faule me i tātou tū maanga o le whaia o talanoanga a ainga. Ia, ai o telefo ia vai inga e maua i mai tutonu o talanoanga a inga. E le ngata fo ina. O le anganga ana le foia mai whainga o talanoanga e kalesia. E whailo le fono le kalesia. Ia o ina o le a sawele stangata ma ana upenga e whaonga e tutono o le talanoanga. O le tato whai upu au tū e maua mai le Colossians no mata upu e tolu. Whai upu e sifuru lua i le sifuru ma le wha. Our family talanoa scripture is from Colossians 3 verses 12 to 14. O whai upu ia sifuru lua i le sifuru wha. A lela ufa o ngai natu na le whai upu e sifuru lua. Ina ia ona o le tātou taimi. Whai upu e sifuru ma le lua kolose tolu la tātou whai tau wha saa moa. Ia a lea lava e tu atu e tātou multimedia i lunga ia tusi wha pahalangi. La whai tau mai whai upo sifuru ma le lua. La tātou whai tau whatasi. Ia o le nei, ia o ofu au tau le alofa muti vale, ma le anga le lei, ma le loto maulalo, ma le anga malu, ma le onsai, wha pei o e ua filifilia e le atua, o e ua pa ia, ma ua alo faina. Ile tusi nei mai lona amatanga ele whai upu mua o lo whai mai ia te patau lai mea o ile langi. Pea e moso teimi e te whai tau a toa ile mata upu e tolu o le Kolose. Set your mind on things above. Manatu I mea o ilunga. A mata la le talanoanga. Ta ua ia le wha au tū le tātou manatu ma le tātou ai I mea o ile langi. A wa a tātou a mata nei le talanoanga tātou a inga ai a mata I mea o le lalo langi. Ia o inga la le tupu ai e whewesi a inga mataua. A whe mai, ele ngata fo ila na natu I mea o le langi. Mai ia o ofu au tau I mea ia o whai mai ei o le alofa muti vale, o le anga le lei, o le loto maulalo, ma le anga malu, ma le ono sai. Whai e Debra le sita mai, wha atusa lea
po sinta mai. O mea ia tā ua I te tonu o le talanoanga, o le alofa muti vale, o lo tā ua le wha peritania, o le compassion. Maila ia ofu le compassion. Ia, se whaisau tanga o le compassion po le alofa muti vale, wha pea. Ia awaina I ngalo. O le lofa muti vale, o le lona lua, o le kindness, po le anga lelei. Mga o whaile Mike fo inga le langa fia whao ngā u lima e whai atua ia tanga o mea ia. O le anga lelei, o le loto maulalo, loto maulalo. Hape atau whaataitai mai wha mole lava. Ia, o le loto maulalo. Ia, o le anga malu. Ia, wha malulu fo ilele lau. Ia, anga malu. Ia, male lona male muli. O le ono sai, ia, se po la wha maule leila o ono sai. Ia, wa maua maila ia mea ia lima, o le alofa muti vale, ia, tango ilo fatu, oka, compassion. O le anga lelei, ia la wha pea tātou, ia, o le loto maulalo, ia, o le anga malu, ia, male ono sai, po, se po le tele, ia le tua. O le nganga lea o tātou talanoanga. Talanoanga tātou ma whanau. Tātia ia talanoanga a inga a poto. O le talanoanga le ekalesia. O le talanoanga o lo ofia ma whaina le masina nei. O le talanoanga mātua ma whanau. Whai fo iona whao ngā e talanoanga I tonu o vaenga o tonu o le ekalesia. O le ase fina ngalo le tua e whaavae ai le talanoanga a mātua ma whanau. O le ata o te fia whaongaina, o le ata o le lelenga, o le awa tonu tanga iane o tu atu ilunga e Monica iale, le ulutala, o le talanoanga o le lelenga. O le talanoanga o le lelenga. O le talanoanga o le e wha fo isia mai ai le tangata sa wha le tonu e a mai ina ia manuia lo na olanga. E wha ingofia le meo I mātua o na iele naunga ia manuia wha nau. Ai tele na se sele a wala tātou te talanoa ai. O le ata le tua o le leinga ua whaali mai lea e ala le amaia o lona halo. O Yesu Kirisho. Amene. Fia maua mai ase si se I volunteer. Ua le lava lo taimi e whai aisa u PowerPoint po se mea whapena. Au fia maua mai ala se si e sosoani mai a tia ule. Whaatino ina atu ole. O la u. Lau sunga se isau ia. Se su mai tato whai la unga o le vai ason te nei. Lau sunga Elia. Su mai lau sunga. Se mai se pati. Mo le tātou whai la unga le vason tēnei. Hallelujah. O le, tūla ia lai le tūle o le sātou, rufa mole lava lau sunga ilia, se tūla I le, ia, peso soatu peso whaasanga mai oa. Ia, o le leinga ua saunia e le atua. Wa ia au mai ailo na alo, ia whaanga le sātou. Wa fio mai le tua e ala mai a Yesu Kirisho. O na ele mawhai e le tangata. O le tangata o le lalo langi le tangata o le anga sala i tātou uma. Le lafa atu sa atu le sunga ia Elia. Ele o tangata anga sala o le tangata le lei le tangata le nei. Ai, o le whaatusa o I tātou. Wa le mawhai o na tātou a apa atu I le atua. Peon fai mai le Roma I tolu, fai mai o tangata, wale o atu le tangata I le mamalu o le atua, amene. Wale mawhai o na apa atu o no le atua I pa ia, a o le tangata I anga sala. O na awina mai lea I le atua lo na alo, e fai mapuluvanga, the mediator, the intercessor, e tu I le vā o le tangata anga sala mai ia.
o le leiga la lea whae mai le tala le tuspa ia. O I tātou sa avea mawhili o le atua. We were once enemies of God. O le ane meua, ta ua I tātou o fili, ona o le tātou ho langa ngasala. O le o langa ngasala o le tangata ua avea o ia mawhili o le atua. Ona awina mai lea e ia lo na alo. E soifua, is a soifuanga ami o tonu, e le ai sona sana ngasala. Ana fio mai e sua i eisina o na whaale tonu po sina na mistake. E le mawhai o na vea o ia mo tātou whaola. Le si vanga tā hua na tātou vivi le tua. A lei o na tātou whaafetai le o langa le soifua ami o tonu o kerisho. E mai le mole maua le apostolo o lona soifua ami o tonu. Wa ta wa mi o tonu wina ai tātou. A o lana taulanga wa whaola ina ai tātou. Amene. Tā ua, le teimi tātou te vivi ai. A tau su ese me te whawhetai le tua. Whawhetai le soifua mi o tonu o kerisho. Wana lea mi o tonu o ia. E le mawhai o na whaile le leinga. Na o lona soifua mi o tonu. E aveai o ia matamai maa moe le eisa o na pona. E perfect. E ato o toa. Mo le o singa o le leinga le nei. Mana o le tua e mai le tangata ia te ia. Ai ona o le angasala. Lea la wafio mai kerisho. Wafio mai o ia. Wa fai matau langa. E mo moli mai lona soifua. Ina ia whapea o na o lai le tangata angasala. Se tau po e mai le winga o le ata lea. O nai mana o mia le whaavai ai le talanoanga. I tātou ma tātou whanau. O le ata o le atua o ia lava e pule au au. Amene. O mātua. O lo o iei le authority. Po o le pule I lunga o le ainga. Amene. I le mawhainta I e tamaiti le ainga. O mātua ta ia le ainga. Amene. A whaitau a tili tono le tusi leo Colossians le tolu. I whai upu o loo whai ui uai. O loo whata atia mai ai ia vaenga o le ainga. Vaenga mua whai mai o utou a vā I utou. Sta I a utou tāne. Whai mai a utou tāne. Alofa ia o tau a vā. O tau te wha ono ia te ila tau. Ia. Ngā o mia sala mōfu e tātou ta mai ke mika ke wha ongo I tina. Ia mga o mia fo sala mō tina pe a whai fiwata mai whai atu alai. Whai alonga ia loko. Ma le lona tolu. Ta mā. Aua tau te whaaita ia o tau whanau. O tau te whaaita ia o tau whanau. Langa e ti ngai o lato loto. Mama mao ai le lato wa ai le tua. Le ufata atia mai tono le tusi lea. O mea ia le mawhaina sui. They are non-negotiable se tono le talanoanga. O mātua, o le ulu o le ainga. Amene. Ai le vao mātua. Ia usitai. Se tina. Ai alofa. Whapale ta maa. Tau foi whanau, usi tai o tau mātua. Ona whai mai lea, tamā ia po mātua, au tau te whaita ia o tau whanau. Ole, si o manga lea, o mea ia whaavai eira tonu o le manuia, o le talanoanga, a le ainga, se tātou toi foi mai iwa mole mole. Mai lea tua, e whaile le leinga, a mailo na alo, ona tali tonu lea o le tangata, whale tonu le tangata angasala, I le ngā luenga kerisho. Amene. Ia, su mai lalau sunga e lia te tū luma pi I le sātauru. Ia, o tali tonu la le tangata ia kerisho. Ma ua whai mai o ia peon whai marikaltia e lua whai upo e lua sa fulu, ua o le toe ola. Ua le toe ola au. Au ai. Ke riso wa ola I to tonu ia tea. Wa wha sa tau roina wha atasi.
ha'u maia. I am crucified with Christ. I no longer live, but Christ lives in me. Amen. Wa leto e pule Elia ilo na loto. Wa pule ai Amy, le ai wa pule Keriso. Wa pule Keriso. Ito tonu ya tehia. Amen. Sei on sai mai pela va tai Elia sei tato watu tonu fai upu ia fa vai ele langa lewa. O tonu le lua kol nito lon ta upu e lima. Lua kol nito ta upu e lima fai upu sufitu lusu tas. Ja. La fai tau fai upu sufitu o le nei a fai o ia ke riso se tasi o tangata fou ia wa mawai le ola tuai fauta wo o mai le ola fou. Amen. Wa le o toe pe ia wo oti le tangata tuai a o lea ua so i fua ke riso i tutonu ia te ia. Fai upa survalu o mea uma fo i mai le atua ia ua uma o na whaaleleia e ia o i tātou ia te ia e ala ia Yesu ke riso. Wa tuu ina mai fo ia te i mātou le ngā luenga o le lelenga. Fai mai wa whaaleleia i tātou e ia e ala ia Yesu ke riso. Wa whaaleleia i tātou pe una whaatusa le sunga ia Elia. Wa whaatusa ina i o tātou. Wa whaaleleia ke riso o ia le atua tātou e ala ia Yesu. Malana ngā luenga mai. Wa na whaaleleia i tātou. O na whai mai leo leo se whiwaenga o lo o so mai o le whai upu. O lo whape mai. Le whai upu na sifuru ma le valu. Wa tuuina mai fo ia te i mātou le ngā luenga o le lelenga. Le whai upu le sifuru ma le valu. And gave us the ministry of reconciliation. So se tangata ua whaatuatua ia Yesu Keriso. Wa ia te oe. Le ngā luenga po le wheau po le ministry o le whalelenga. O oe o le tangata o le lelenga. Pa mai leo se fulma le iwa o le nei, sa ia ke riso le atua, ua whaleleia e ia le lalolangi ia te ia, ua le ta ua lātou, ua ngasala ia te i lātou, ua ia tu ina mai fo ia te i mātou, le upu o le lelenga. Wha upu e luas fulu. O le nei, oa. O sa vali i mātou a Keriso. We are ambassadors. Peisa i wa ai oi mai le tua i ate outou. E ala ia i mātou, mātou te ole atu. O sui i mātou o Keriso. I outou le lei ma le atua. Ngā luenga la lea le tangata. Ua wha le leia ma le atua. Ia le sunga ia Elia. O le a whao ngā se tu leia lai luma wha mole lava lau sunga lia. Ia. Whai mai leo le tala le apostolo. O le a whao ngā hina lo la le tangata le nei wa tali tonu ia Keriso. O le a me pasa e avatu ai le tala le lei. Ina ia au maia is tangata i le lelenga. Pem whailana. Pape atu a au wha mole lava. Ia. Ele o Yesu lea. A ua whao ngā ina o ia ke riso o to tonu ia te ia. E a apa atu le lalolangi e le o le lei. Le lalolangi femisai. Le lalolangi yangasala. E a apa atu. E a vatu le fe au o le lelenga. Hai mai iau tau o mai. Ia tau wha le lei ma le atua. Amene. Ia se mai se pati wha aftai lava. Tai lau sunga. Tai lau. Ia mana tua, ia whaavai e ia tātou talanoanga. A o nofo mātua i le nofoa, o le ulu o le ainga. O loo ia te i tātou, le malo si anga i mawhai o na whau ile si o manga o le talanoanga. Mā tātou whanau. O ia te i tātou, le pule ma le mana mai le atua, e ala mai le leinga. E whau ele si o manga o le talanoanga.
whaamawhanawhana i o tātou whanau, ma o i o tātou whanau. Aleluia. O na a whaia e tātou o atu male, talanoanga male mawhauwhau ai se, ia ole ale i umanuia tātou tau mawhainga. Amene. O ni nai whaataita inga ia ina ia tātou mana tunatu iai. Ile ese ole mea lea ole talanoanga e fia maua le leinga. Ma le talanoanga e o mai e ese isi manatu e tau o mai iai. Ile tala, tasi o tala, masani ona tātou whaalongo ai. Ole amaia lea ole whawhine na maua o mulilua. Ioane valu. Ioane valu. Lon taupu e valu whai ungo mua sutas. La tātou le whaitau waia a watu oto atu ni nai mea tā ua mai to tonu ole tala lea. Whai mai ua mai e tangata le au tusi upu ma le au wharasaio. Ia a tonu whetata i mai ia si whawhine na maua o ia mulilua. Ono mai lo leo le Aloali'i lea, o le talanoanga la leo mai e whai, e leo se talanoanga e whai e a moa se LELEIGA. O le talanoanga lea, o le talanoanga o molianga. E whai te ia tātou talanoanga ia, aua se talanoanga molianga. Molia e lesi, accuser, koe lesi. A iei lo se nganga whapena e le whainga o le mawhitanga le ainga. O le a tupuloa la la maua le vanoa le ti Apollo e o so whai ei le fi le mua le ainga. O mai e tangata ia mawhai mai a Yesu, lea oa oe. Ua maua nei whawhine o mulilua. Ele e o mai whai mai masarosalo, pe ianga mulilua. Pe menga maua. Poloa i mai Mose, ia whetongi i maa. The law says that we must stone her. O lako, whai mai le tala ale tusi tala. O mei o lato whai. O le tau mawhai e tofo ia Yesu. A se tātou tangai i le tali atu o leli. O mai ale o lia kau pu whesili, whai upo e fitu. Whesili pea. O le nganga molianga. E sau ai se nganga e fi ngau vale. Sau e fi ngau vale. Whesili pea. Lea, kei me whapena i tātou whanga. Ma, dad, e le whakau il mea lea. Ia, e whaki nganga kau mwhai e kau wha ka au fia kua mai ki. Ai sau, o le li lea e ama, o mai ka i le whaianga whi au. O ko inga mea leito tonu o talanoanga tātou. E whiua la mātua, a le sau a lea nganga lea, the accusing spirit, lea nganga o molianga. Ia wha mai eo, hao whai atu pēr. No wha i lungo o le lio na ia wha pēr lea. Oi o tau e le isa nanga sala. Mua tongi sa na maa. Le tā ua mo i tātou mātua. Ia i lona tali atu le fi le mu. Ina ia tāu fia ai molianga. Ia tāu fia. A whai ia talo nonga. Tā ua tele le nofo te talo mātua. Te talo e mai le poto tali atu ai. O le si vahenga tā ua e tutono le tala lea. Pena u whai atu mai le amatanga o le tātou theme ngei o le educating generations mai le amatanga o le neitau sanga. O le atele tanuanga whaingatā. There will be difficult conversations. Me le whaingofie. Tono le tala lea i le Ioane Valu. O lo o tau address i le tasi le nei o whaafitauli. Whaingatā na talanoa ai a inga. O mea tau whaafeusua inga. O mea se ai mātua. Se ai fwoi whanau. Le whaingo whia talanoanga lea. E teimia tamu whai atu fwoi mātua talanoa pe a whai, wa whai e whanau ni mea whaapea.
Au le vaenga sili anu whaingata. O le whai loa mātua. O la tau se. La tau se. E le whaingo whiel vaenga le na. O le aolo o wha malosi mai le atua ia e tātou. Tātou te loto tele le whaingo le vaenga le na. Le whaingo whie ia te au matuana o whai atu ila u whanau. Wha maa ngalo mai. O le wha mahoni le utou tina. Le whaingo whie. Ai o mea tā ua. Langa lea maa le lemo isi whanau. Ona o anga sala whai a tātou mātua. Ai latu tele o iloa. E le mawhai ona tātou nā tia. Le mawhai ona tātou na nā ina. A whai e whanau na whanau. Ai le whai poipo mātua. E kau ke whiua tau mawhai na nā. Ai wa ai atu ai le tinga ina o nei whanau ia. Tinga ina o whanau ia. Le longa se me whesaua ina i o lato o langa. Pe a whaina whana nau mai i lato. Ai le i whai poipo mātua. Le ngata fo i lea o ni me le wha maoni i le vāo o le unungali. Tau whainga tāile o mawhawhaun whai atu la utala i mea nei. Ai o mea tā ua na talanoa ina. A whai tātou te mana na o ea o a tātou whanau. Ia tupua i lātou male manuia i ala o le atua. Ma o a ofo i lātou o lātou whanau. O ma tā upu ia le mwhaiona tātou nātia. A whinga tātele me masani mai a inga Samoa. E hilo se mea o tupu. Le o tātou wa ai i tala o le mai le Samoa le victim support. Le tele o ta mā o whai me leanga i lato whanau. Ma lato granddaughters. Ona whapele o lainga, awanga i ka ua sisi. Awanga i loa sisi le mea nei. Nga whōlinga mai a leo le ainga lea oka le lelei o le ainga. A lai mā le lemo ta maiti. Mā le lemo. Ngau mea wha le anganga. O le sex po le wheusua inga. O le mea lofa le tua mo ta ngata e to o lua u whaipuipu. Le tane malana ava. E le o se mea e whaia mase tangata i whafo atu o le whaipuiponga le. Na mai e le tua e na ia whana nau mai whanau e a mio atua. Amen. E whaabalosi mai le tua i a tātou. A whai tātou te waai, whia waai e tātou whanau, ma whanau o whanau e manuia o lātou o langa. So ane mai le tua, whaamalulua tātou loto. Ia ave ese fo ile mai a te i tātou. Ia tātou loto maulalo. Ma tātou whaamatala atu. Tātou wala au atu le tua, so ane mai pe whaana whaamatala. Ma whaina whaamatala atu a vea ma me whei taita maiti. So ane mai le tua. Tua mana o mia i talanoanga nei au le i talanoa ina se mata upu. Whaalu le tātou teimi e te talo ma wala au le tua mō lona. Ia mua o ia. Mua o ia ia tātou au le tātou talanoa tu i tātou whanau. Amene. Ia o tele o tau na whai atu nei tala. O mea fo i o masa vali mai e maa ua. Ma wha sauni. E talanoa i maa whanau. I mea o le tua na. E ese le anga le lei o le tua pe a whai tātou te whaasauni mua tātou whaaleanganga. E o atu te me tala noa ai, o le malama lama i o loto whanau. E vave ia na whai mai. It's okay, Dad. It's okay, Mom. La ua file mu ma ua saunga le mu o lato loto. E whaalongo mai mātua. E leo ni mātua. E esele me whai atua. Ia esele amio. Lai wala tau la ngona. Ma whai o na saunga le mu.
o nei whaamaoni o lātou mātua. La ingo le tua, tātou whaamalosi, tātou talo, wala au le li le loto maulalo, ngā tātou te whiawa ai o ati ia e tātou whanau. O whanau e matua matau tia. O whanau e popoto. O whanau e si ia e o lātou tūlanga. O whanau e le maua i le mativa. Whanau e manuia. Manuia le aonga, manuia le tamau ainga, manuia le ilo lātou health. Manuia i tono le kālesia, manuia so se mea iai. Ai tātou onu sa, talanoanga ia leo ni talanoanga whai ngofie. O se si whaatusa mai le Lukas 4:4, o le tala, i le tatalo ale ao la fonga, ma le talo ale falisaio. Lukas 4:4 iwa le 4:4, whai mai le tatalo ale falisaio. Te whaftaia te oe, whai upes 4 tas. Whaftaia te oe, na ua ou le pei o isi tangata, o e whao mea, o e ami o leanga, o e mulilua, e le pei o le la tangata o la funga foe. O le winga lea i te tono nisi talanoanga, ia, o kouanga e leanga o au e lelei. E mua vai tangata, so tangata, o ia tia. O te mua ua ai poa mea o au lelei, o la koulai se, la taulai wha le tonu. Ai mana ia le te talo le au la fonga. O tūma mau, le mawhai o na te pae o na mata whai upo suma le tolu, a ua pōlo na whatawhata. Le tua, alofa mai a te au le tangata angasala. A whaavai le talanoanga i le principle le tua o le reconciliation po le LELEIGA. O mea umane e tupu i tangata. E tupu i ala tau le anganga le tua alofa mai a te au tangata angasala. Amen. Ai ase se ai tātou o mai le anganga leo le farisaio. Ia o kanga ka uma o ki le pei o le vaenga lea, o le leanga ia, o le aukamai, o le whaikakala ia o ai. Ngā le pau ne mea o le amaua, o le anganga e mōlia ma tuwai isi tangata. Ai ma nei ale talanoanga e umane, tangata umai whapea. Alofa mai a te au tangata angasala. Whamai a te au tangata angasala. O le tāua ia o le ola salamo. O le ola salamo e te tau o na tau ave i o tātou tangata i taimi uma. A repentant life must always be our life. O le anganga tātou te iloa. Kusa pe kau ke sao. E kau ke le ato toa. Even when we are right, we are not perfect. E tātou tua i lumo le tua, e iei a tātou se. O te whamanatua e au ia te au. Unuia, kusa peke sao. Don't gloat over other people's demise, because you are not perfect. O le anganga salamo, o le anganga tau avele i te tono o le tangata keusiano, o le tangata wana iloa, oka le alofa o le atua, wata lia ia u le tangata e le ato atoa. Amen. Awa fo o le anganga fo i lea tātou te wha pale pale e is tangata. When we carry a repentant spirit, we are merciful to others. Mai lea tātou le anganga wha pale pale. Tātou te amana ia e mana o mia fo i isi tangata le LELEIGA. La whai ua tū le au le nei tae au. Le tā ua o le taimi. O le taimi. O le taimi e whai e le talanoanga. O le taimi adressa ia mea o loo tātou wa ai atu o laeo
Wa, dei longa se me se solo ai tatou whanau. When do we do this with our children? Mai le mātai o lima. Matthew chapter 5, verse 21, 26. O lo fetalai le ali'i le mele o le. Fai mai ele tu la fono, a wete fasio tangata. Ona whapele o le fetalai ngā Yesu i le fai upu e luas fulma le lua. Au te whai atu i atu o tau. Ai se ita i lo na uso, e nofo sala o ia i le whaamasinonga. Foi whai atu i lo na uso, raka, e nofo sala o ia i le fono. O i le fono lea o le council i le langi. Whamai e nofo sala i le tangata e na te upu leanga i lo na uso. Pe ita i lo na uso. Ai se whai atu fo i le vale e nofo sala o ia i le afi o kena. E tātou te whai tete i le lafo upu i le mea ai valea. Tā ua le tātou mai tau o tātou upu. Ona e mawhai ona mō lia i tātou e ti Apollo. Mga luenga le ti Apollo, pen whai mai le tusi o whaalinga, sfurulua, whai upo se fulu, o le ngā luenga le ti Apollo, o lona mō lia lea o tangata whaatua. A whaila tātou o tangata whaatua ia Yesu, a tātou te upu vale, ma tau tala atu upu leanga isi tangata. Mai, e akiu sai o ele fili. E mō lia i tātou ele fili. O lea la tātou te ofa pia, na me wa kupu inye mea whale tonu ia tau. Ele loa ala na tupu, o lo mō lia o ele fili. Toi nofa ma toi mawhawhau peina, iaini au whamatalanga na whai se tangata. Amene. E malole on sa. Tātou toi au talu pena iaini tala sa ona lafo. O lea me whai, ku oi pea? Tu oi pea lewa no ele fili e mō lia i pea tātou ma o mai mea ti ngai i tātou. Le te tau no whai ese fufuanga. Hai mai leo le whetalai ngā Yesu lela asi i atu i le whai upo e luas fulu ma le lima. Au le i o lufulu lima whai mai. Ai alu avelau tau blanga. Le avelau tau blanga. Whale lei ma le tangata nai te le fia iai. Ta tia lau tau langa alu. Mai leo le whai upo e luas fulu ma le lima. Ia vave ona o lua le lei ma le tangi i ana mea ua ia te oe. Manu o i le ala o lua ma ia. Ina ne i tu ina atu oe le whamasino e le ua tangi i ana mea. E tu ina atu foi oe te whamasino i le au, e le whamasino i le au auna. Ona tu ina atu leo oe le whale pui pui. Dale wingo ia tala. Settle matters quickly with your adversary. E o foi ia te au. A ingi me whale tonu. Peka ke fefe foi le ka ke popole vavenga address. A whai o tangata e le fia e le masani le mea leo le confrontation. Le mea leo le alu e talanoa le tangata lai le fia iai. Wha malosi mai le atua ia tātou. Whai mai. Whai upuna e luas fulma le lima. Vave ona o lua le lei. Settle matters quickly. Wha malosi lea le atua me tātou. Ta ilo pe tangata ia fia alu confront ka ia tangata. Tupula le mea ia la la. O le si pe fiu la vale foi nga la la mai. La la ak malau ala. Ai tā ua le watu maleanganga maua lalo. E faa, e talanoa ai ma faa fitaui. I le tangata o lo le fia iai. Hai mai. Vave ona lua le lei ma le tangi. O le winga, o le tangata le e manua. Le mangua ona tātou. O le tangi. Mo faa longo le langi lana tangi. Mai la ia vavenka ko whaia le mea koe whale leia i me tangata lea. Vavenka ko oe whatu ese. O mea ia tātou te o mea whale nganga. Amene.
Mo ye le fai mai le tangata la le fia ia oi. Ala kangi ia lumo le nofoali o le tua. Kako avese me tangata. Kako vaveng fa ko fa sa. Afai o kangi ia le landlord on le behind le rent. Fa sa. Ye vaveng fa sa. Afai la kangi kampangi ele kise. Fa sa. Te tongi ai talaf. Ele fa atono le fai mai. Alai lumo le nofoali o le tua. Mea lava mo lia i tātou le fili. Ia vave. Ia tātou vave. Io ia taimi e le fai ngofi. Mai se ala tātou talanoanga ma tātou whanau. Tātou vave. Vave ona fai. Talanoa I mea fai ngatā. Fesoso ni mai le ngango le tua. Lo matu tua nei taea. Matu te wala au I lau o fio. Te leo nei mata upu. A matou le talanoa ina ma matou whanau. E le mawhaifo ina matou ai le manuia o I la tau ma la tau whanau. O matou ai oia tu ai male wha maua lalo te maa I luma. Fesoso ni mai. Ma ngalo mai a te matou. Mai le loto tele ya te matou. E mai se matou matua. Strengthen us with courage. Le tele I tu a matou le talanoa ina e o ai whaingatā I a matou whana. La pese mai e lau whai pese. E mana tu natu lava le tangata ia te ia. E se me tu natu I le tua nei mawhai o na talanoa le alofa muti vale le anga le lei wha maua lalo o le anga malu ma le loto o no sai. Te vivia
tātou tūlai mai, mole. Nganga pa ia fio mai lunga lau whanau le nei tae au. Io mai a o whitalaila o fio I tono o loto tai tō tas. Ia whamaluluina o mātou loto. I le suafo Yesu ia ta lepe se ai le fefe. I rebuke the spirit of fear. I rebuke the spirit of shame. Anganga pe pelo le fili e tau mawhai e whaasase o mātou mawhauwhau. Na ia awaina I mātou talanoa. Na ia awaina I mātou whaamalamalama mea o lo pongsa. Tau mawhai e maile le anganga maa. Ta lepe le suafo Yesu Kiriso. Rebuke in the name of Jesus. Spirit of shame, spirit of fear. I lau whanau. Matu te fia wa aia manuia matu whanau. And there's no other way. Le ai lava sisi fofo. Nau le nei na ua iloi mātou mātua. O na wha maua lalo atu ia te oe. Ma mātou wha maoni ia mātou whanau. Thank you, Lord. Hallelujah. E sisi o mana o mia se te talo. O le ala vale mea o tu ele tua I lo fina ngalo le nei tae mana o mia se te talo. Lava noa le nei. Mana su mai e tatu te talo. I ta lepe ese le nganga o le fefe ma le maa. Anga o le mawhai o na whauwha vai o tatu a inga I mea o le fefe ma le maa. Le mawhai o na whauwha vai o tatu whanau I le fefe ma le maa. Le whau le manuia o lato lumanai I na uwha maoni tatu mātua. Tatu te le mana o fu I whaise mea ai toi umatai au. Today is a day of reconciliation. Leva nole nei le lato e pese le foi pese. Ie, ngona pete manatu fo I se me tu atu I le tu ele nei tai. Ie leva nole su mai le lato su atu le pese. Na o to atuli